Tagal naman yata yan ate. Game na? Lalabas na ako? Happy birthday to you. Parang tanga. Happy birthday to you. Ay, baliktad. Wait lang. Masakit tayo lang muna ako, ama. Wala. Start na. Asa taas? Ayun na, andun na. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Natatawa kasi ako eh. Kaya lang kanta. Yay! Happy birthday! Gato! Pasan niyo to. Kain niyo to Aba naman. Ito yung candle ko. May ano mali. Ay,